Laughing Leos Bianong! Programa apakaburay rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy magbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbatkan solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong manipod iti orihinal apan ang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Alang nga ruden, intay basain na ti surat, ti pagayam, naglingad iti naga na Cedric iti probinsya ti Isabela. Kastiman ti surat ni Cedric, ken ka Mang Bianong, naimbag nga oras yu ame nasang bayan to'y surat ko. Nakapagsurat akmet, kayat kuman nga kidawan iti solusyon, to'y parikot nga umay ko idatagkan ka. Kastoy nga raw nga irugek ti salaysay ko Mang Bianong. Mga sawa ka maggayaman, Peter. Wen, Cedric. Asidigan ti pa nagkalay sa amin ni Mary. Siguraw, napintas tinubya man niya. Ngamin nagtaer ka. Sigurado ang maibagay launay kang ka ti kinapintas ti asawaam. Siyempre, iso ti kapintasan iti panagkitak. Iti panagkitam laang? Saan na panagkita ti kadwan? Agdodoma ti panagkita ti tao, Cedric. No napintas para kanyak, mabalin na saan mo't anapintas iti sabali. Iso ako na akapintasan para kanyak. Siguraw agkapimpintas daken ni Bea Anubia. Ta saan tamot nga ginadayaw iti ginatarakay? Ha? Yam amom tumamag kanyak ti asawaam. Ijay Santiago ngamin tinagam amuan yaw. Biso ajak pa nakitkita tinubiam. Sana balay tamamamom tumot lang, Cedric. Maawis kanto iti kalay sa amin. Matek nga matindarak Sana mabalay na ajak atindaran ti panagkalay sa hampari ka oy. Uston, day ta apatarakay manakaw. Kasla si kamot tantag kalaysa. Kababayin mo't kin ni Peter ujak agpataraki iti kalaysa na katsyak ti best man na tatang. Kano nga tamay, ti panagkalaysa manakaw. Dumteng tulak tatang. Sana balay, ta kayat mo't ten Genovia ngagkalaysa kami. Naminsan pa yan nakitag Genoviam, ta Manila girl mo't ngamen. Manila girl ang Ilocana mutlaeng tatang. Nabayag laeng anak yan iti Manila. Ang mga nodbali pa iti panunot mo, anak ko. Ha? Anya ti kaya ti asawan tatang? Ang mga no makakita ka pa iti sa balay. Sobrang amain ti kinapintas ni Bea Anobiam. Nagpipinaw dagiti kudil na, kasla di na mo tagtrabaho. Gagangay na tatang. Mayat tupay mabsog ti matak makakitkita kang kuana. Mapunas adagos ti bambanog kaw no makitkitak ti kinapusaksak jay manugangan yaw tatang. Sobrang raw di kinapintas na anak ko. Alakit din tatang. Umay kayawn. Mapantayaw ni ti pakaangayan ti kalay sa da Peter ken tinubya na. Kapabay no siya ka bestman ti maladaw tatang.
Nga agwing-wingiwing ka amang kitkita ka tagay tinagkasar, Cedric. Awan. Kasla na tagiruot mat ni Peter. Ha? Anyat kahit mo asawan? Kita mata, saan da ngagbagay iti inasawa na. Nagngisit na babae. Kasla kawayan pa iti bagi naman. Saan ang makay? Ayaw ti pamayaan na. Anya nga iti kinayat na iti dayta babae. Si kamot, Cedric. Nalabos mo ti pananguyaw mo iti asawa ni Peter. Kasano ka kaslagit din may ibusan iti babae, tadi man lang nakapili mo iti ingkalay sana. Nagadaw ti agkurso na adagang kuha na ababalasan iti lugar tayaw. Angam, dahita amiri pailaang ma iti ingkalay sana. Awan mo ti pilpilyan ayat, amigo. Iso amawatam laktan no ni Mary ti ingkalay sana. Sayang nga talaga ni Peter agayim ta. Tadi nakapili iti inasawa na. Saan da ngagbagay nga agasawa? Beauty in the beast mo tan. Baliktad laang. Tajay lalaki ti aday tsura na. Idinto ta, jay baba iti beast. Tagali, amigo. Ang mga nadamakangagkan kakit idanon da ni Peter. Masayar magtirik na jagayang taan, numamo na tisasawa, may papaniti na sawa na. Musta nga iti biyag tinasawaan, Peter? Naragsak tanasingpot ken nagagat ni Mary nga asawak. Manang ipatagpay. Awan na pulos ti makunak ken kuha na sika. Perfect wife talaga. Anya? Perfect? Uy, namigo. Kanya nga iti nakakatkatawa iti imbagak. Kung naman kami na perfect ni Bagamaw. Talaga ngagbalin abulsak ti agayat. Anya ti kayat mo asawan? Awan. Awan, amigo. Uminom kayo pa iti nalami sa buko Diyos. Nagdaga ang ti panawan. Imbagla pagpalami isyo. Thank you, bakit? Ay na, una yan. Nakarkaro mata nakaslauging ti kudil na. Ay, anya da ito yan anapidpidot ni Peter nga asawa na. Nay, Cedric, napauli magkamutan. Awan, amigo. O sige, agsarsarita kayo pa'y. Tamang bugbugak man iti kanin dagiti baboy. Agi na nakamot bakit? Di ka lang makataltal na. Ay na, agsakitak no awan tir aramidak. O sige, panawan kayo pa'y. Saan sapay nga agdigdigos ni bakit mo, Peter? Imbag no maano sa makaidaan ti agat binugbawg. Managdigos mo't ni bakit ko, Cedric. Ilupas na laamin na trabaho na sakbay nga agdigos. Gastaya, awang nga minti pakakitaan ng digdigos. Cedric. Angaw ko lang tayo ha. Di ka ko mamapikpikaw, namigaw. Pasimple kankantsawak ni Peter. Gapota saan mo't ngamen at talagaan na pintas ni Mary ngay nasawa na. Sandang agbagay kung nakitinakam ka ta nagtaar ti gayem ka. Idinto ta awan mati itsura ti nasawa na. Nadanon nga raw ti panagkalay sami mat iti Manila girl nobyak mangyanang proudak nang yamamaw kadagiti kakabagyan ken gagayem ka. Talagaan na pintas ni Bea Mangbianaw. Sana pa day no maidilig iti kinapintas ni Bea Alonzo. Una yun day tapa ng matmatmat mo kanyak, Cedric. Kasano ket kasla magnet tarupam. Takay kayat ko akit kitaan. Jak ngamin maumuma amang ming ka. Sika talaga. Kanayon nakapaspasablugan. Idinto tagasawa talang aruden. Saan ka paspasablugan? Tatalaga nagpintas ka, Bea. Naalawanan, mamati akon. Tasikamot tinang ibagay ti dayta. Sana bale, tanataer kamot anang asawa kanyak.
Iso nga rod nga agbagay talaunay. Madanta dagos iti anak. Ha? Jack pa'y kayat ti agsikog, Cedric. Ne, apay ngay, iso nga rod na nagkasartan. Ta kayat kon ti mangbukal iti pamilya. Kayat ko ti maadaan iti ado nga anak. Anya? Isasapay ko tagsikog ka dagos. Ay na, Jack pa'y nakasaganang agsikog. Nagrigregata ka pinagtalinaod ti kinaseksi, kalpasan na, sikogan naklaang. Di pa'y kit din madadaol ti figura. So nabali napintas kalatta. Ay na, Jack kaya ta madadaol ti figure ko. Iso abay ampay laang day ta sikog-sikog dita. Bilibak iti kinamatinik mo anang banit kinibakat mo si Drake. Nagkado ti mapapalkan ka nagpintas talaga tinasawam. Siyempre mga sawak nga raw di sa pulik jay kap-kap nagak. Jay saan ka maakit kita kiti binigat inaldaw kan rinabi Sika talaga. Isa sika no mga sawa ka tuladan nak. Saan mo atultuladan ni Peter anang asawa iti tidda ni Cordapia? Ha? Sika mo? Napintas mo't ni Mary Iso na lang talagaan nagagait. Iso adinan masangot agpapintas. No kas jay ti asawa awan latam mo kaon. Nga mga nudyak kaya tinasangputan. Tawang pa'y napintas sa pamuyaan na. Iso bilibak na rin kini Peter. Tapi pintasan na jay tidda ni Cordapia. Ayang na ni Bia. Itay paya tukto kakatuktok. Hindi na luklukat ang tirilaw. Ay, nembaglakit din tadatulbag ka. Bia! Ayan mau! Bia! Napanan na nga tan. Ay, umunaak man lamang anayin. Nagluto mat siguro ang sakbaya pimanaw. Nay? Awamat na lutaw. Nakapaklab dagiti kalderaw. Madlaw asana na usar. Nagasta, saan na nagluto ni Bea sakbaya pimanaw? Nagkarumat tenda dya babae. Kapilitan ang asyak ti agluto iti kanag. Hindi ko ta naggapu ak lang arudan iti trabaho. Awan pa'y sirbi naman nga da asawa ang mabati iti balay. Apay ngamin ayang urayan nak. Adamat nakam kong agawid iti anyaman akanito akayat ko. Kasanaw katrumar kamatlatan nakaslagit din awan ka balay mao amang ururay kang ka. Imbag kumano agluto ka, sakbay apumanaw ka. Ha? Di mo ko naan nga inasawa na? Tapno at dalaang ti para lutom. Agasawa tang arudan. Natural nga agluto ka para kadata tagtrab-trabaho akmet. Agtrab-trabaho akmet idagdaki dya Manila? Nagsarda nga klaang ang nagtrabaho idinyag na kundi to'y lugaryo. Diyak na iro magtaltali na adlatan iti unag ti balay amang urura iti panagawid mo. Diyak kaya't ti mapanawan sangputan latan. Bea. Iso adinak nga rod parparitan no rumwarak. Takarbangak ti rumwar iti anyaman nga oras akayat ko. Anya daytan? Agtrabaho ka umay kalamaki pang pangan dito'y balay si Drake. Kasano ka saan mo't naglutluto ni Bea? Kanayo na rumwar, kalpasan na, manganin itiruar. Kaslawan asawa na asangputan na. Anya? Lagalasan ti aramid ti asawam. Ay, masurunak nga rod tatang. Makasipsip pangulak no kasya sumangputan. Ay ketanusam ta permima ti panagayat mo kan kuana. Tatang. Anya nga'y,
malamot mo nga raw, day kinapintas ni bakit mo. Ha? Agasawa kayong agpaisaw, ang kasalaawan mo ti bibiyang lagan ka. Saan mo mo't amabalen nga ilutaw, day pintas na. Imbag pa di asawa ni Peter ta naggagait. Sana makataltal na. Todo asikaso kin ni Peter. Pagnaw asana makuna kapintasan. Ang napintas ma ti ugalay kan aramid na. Sana mabisinan ni Peter nga asawa na. Si Kangay, pa? Napintas lang ni Bea ang dinansapay madalosan ti morang na. Apay nga di ka nagpalingkay, kit inyintriga kang katiswil daw. Rimwar ka mo, tita ibigat. Napanak nagpa-facial kan nagpadalos iti kukok. Ah? Kan gimatangak iti pagpapintas ko. Tanaibusan dagiti inggapok iti ije Manila. Anya? Unampay ti pa nagpapintas mo, ngam ti agpalingkay iti malamaw? Sa anak ana irwam nga awan ti apply ko iti rupak. Kan apay nga agreklamo ka ngay, kat intad mo lang arudan kanyak di sweldong. Di gatang ko nga rod iti kayat ko apang igatangan. Gastos ti amaw? Kwarta nga rod, di gastos. Alangan mo't abaengek iti bulsa. Pinanawak dagita ananganan itay bigat, ngem di mo pa'y ininawan? Kay kabkabil ko lang ti cutex ko. Diyak kahit amadadaal dagiti kukok. Anya? Kan, diyak kahit amadadaal dagiti nagkikinis kan naglalamuyot adakulap ko. Kan kimman kandila aramay ko, no aginawakit din. Anya lang arudan ti kayat mo nga ramideng ngay? Aramidag mo ti kayat ko. Agpapapintasak. Oh, di ka pa'y maragsakan, tay baga dagiti tao anapintas ti bakit mo. Ure man pintas mo amin a pintas no di mo amot ti agtrabaho. Di mo amot ti tumulong. Saan ta matabak nang? Tapno adda ko mababaunan ta amang ramid ka dagiti trabaho di ti uneg ti balay no di mo kayat ti agtrabaho. Ay na, nagadon timbagam. Basit laang mo't dagita mainawan. Tay jerwar tinanganak. Dagiti mo't laang nanganam dagita. Iso asikan ti manginaw si Drake. Agkapita pa si Drake. Naimbag ta nakita kay tay lumabas ka diti balay. Wain ta, mapanak ko may tayan datatang ko. Mapag-iso, agin inistoryata pa Nabayag nga minin na dita nag-istorya kay. Oo nga rod, nagdalos ti unang tibalayaw. Asla kababain mati sumre ka ni ti kinadalos na. Kasano, kat saan naman anawan ni Mary abakit ko. Kuti ako ti. Siyak pa yun ti mabambanog ang makakitkita kan kwa na apusipos dito unag kan ruwar ti balay. Oh, ato yung ti kapeyo, Cedric. Peter. Agyaman bakit? Sika Ichis-chismis na kitigayim mo. Nangugot imbagam kan kwa na. Ni, saan ka ba't nga chismis Paraudak lang anang istorya iti kinagagat mo. Masikog ka pa'y gaya man, Mere. Wan nga ron. Dandanin ti pa nagpasngay ko. At danton anak mi si Drake. Ni, bakit mo ngay? Masikog ka din? Sigurado ang nagtataer ka nagpipintas to dagiti agbalin nga anak yaw. Tatalaga nga artistahin iti kinapintas ni bakit mo? Ang kwa, agkapitan Peter. Kasla na imas ti kapi at tinimpla ni bakit mo? Nabayagan nga agdenden nata. Ang di ka matlaag sikugan. Imbagak lang arudan kan kaajak pa'y kayat ti agsikog. Anya? Aging gaita, di mo pa'y kayat ti agsikog? Nasurukan at duha atawentan nga agdenden na. Kaano ka pa'y ngagsikog ngay? Diyak kayat ti agsikog, Cedric. Nasaysaya at matlaang tinalawag asaritaan. Anyalat kukuwanta nga rodin nga gasawa ngay. No di mo mat kayat ti agsikog. Diyak kayat ti lumaad. Kan madadaal ti shape ti bagik. Iso apak
akawan ti agsikog. Nagalaskan a babae. Isu nga rod ang nagbalin ka a babae tapno aganak ka no makiasawa ka. Ita? Di mo kaya ti agsikog? Nakias-asawa ka pa ilang nga rod kanyak? Kat si kamot ti kamat akamat kanyak ide, gaputa na pintasak. Ita, agrere kakit den. No amok la agastat ti kababalin mo. Saan ka lakuman ngay nas-asawa? Awan sirsirbim a babae? Napintas ka laeng, ngam awan met pakairanudak keng ka. Pues, no awan ti pakairanudam kanyak, di nakngarod kakaidaanan. Ha? Total, kunamot nga awan ti pakairanudam kanyak. Malmalpasan ti lalabak. Apag isaw, ta sumrega ko ni kitrabaho kung madamdama. Nay, adda ka mo dito ayan, ti bombaan naglablaba si Trek. Uwan man. Ta isamsambot ko nga lepas. Ang pinyasi ka taglablaba. Ayan ni Bea. Adda di tabalay. Apay ngay asaan nga isot aglaba kat adda may trabaho. Just kinadya babay. Konsumisyon. Ha? Kat no nagpintas. Konsumisyon ko namkit din. Jakmut malamot di salbag a kinapintas na. May mayaten di saan a napintas. Basta muna ti tumulong. Ngem di pintas na amin na pintas. Ngem rupa na latbot buting-tingen nan. Nagmayat nga raw nga itong pa di maratang-tang iti rupa na. Tapno awanan ti sirig-sirigen na iti sarmaing. Awan, sungani kayo launay ni Peter. Ha? Ni Peter, naggagat ni bakit na. Sana man anawa. Isuan na alwan mo't ni Peter, ta napigsa katulungan na ni bakit na. Anam, si kamot tayo. Makakatawak lagat nga raw din. Ta permidi panang lalayas mo di asawa ni Peter agayim ta. Kwa? Kunak no kagasatan ka ng asawa. Si kamot gayam ti kamalasan si Dre. Biya, husto dahi na panang sirig-sirig mo iti rupam dita sarmeng. Inka isalapayon jali na baak. Dahi talagi isalapayon ti kuam. Insambut kon ti naglabasak bay asumrekak iti trabaho. Ay na, nagpigsan ti darang ti init. Kapapa-facial ko laang. Ama no madadaol ti kudil ko no maisarang iti init. Anya? Ay, jaklakit di kaya't amapekasan ti nagkini sa rupa. Sikan ti mangisalapay. Nagalasan ti aramid mo a babae. Siyak lang arod amin ang ti agtrabaho. Dahi tala agisalapayan ti aramidem. Ngem di mo pa'y maaramid. Madadaol nga rod ti kudil ko. Apay, di ka makaawat. Dugang ka babae. Awang pa'y sirbem. Anya ang dugang? Nagpintasak, ibagamkit din a duganga. Sika ati dugang. Konsumisyon ka. Agbabawi at anang asawa kang ka. Manipo nita, di kan makaigam iti kwarta. Tapno awanan ti pagpapintas mo. Day takit din pintas mo ti paggasgastusam kanyag agir mo. Balsigag tupay day taarupa. Tapno awanan ti asasikaswam kan igasgastusam danga. Konsumisyon ko at talaga ti sadot ken arjod unay nga asawak mang biyanaw. Day tala agpapapintas ti kukuan na. Iso adinak pa'y matulungan. Kat tidakis na sadot lang arudain di na pa'y kayat agsikog. Awan serbi na nga da asawak mang biyanaw. Isong apalak unay ni Peter agayim ko. Linalais ko ti asawa na ide ta naggagat ni bakit na. Kinunak jak ikan iti kwartana ni bakit ko ta bareng agbaliw kung kunak. Ngem kinunanamait panawan na kat agsubli ni Jay Manila no jak ikan iti kwartana. Anya nga ta ti kasayaatan nga ramidek tapno maisurok ni Bea kat masursuro na matayin ti tumulong ken itulok nan ngagsikog bareng no aganak kat ison ti
mamagbaliw kan kuana. Iwanwan na kuma mangbianong, to'y pagayam mo, Cedric iti probinsya ti Isabela. Nalawag iti sasao ti Diyos nabilin tayo agtrabaho iti husto, ken ikabil tayo ti ame nakabailan tayo, ket agpatpatuloy akasta. Ti Biblia kang runan na iti napnuan sirib alibro ti proverbio, masansan akunaan na ti relasyon patauden ken bunga ti kinagagat, kastameten ti kinasadot ken panakadadael. Ti kinasadot ket awan ti paset na iti kababalin kadagiti pasurot ni Kristo. Ipangeg mo man kini Bea daytoy nga ibagak pagayam Cedric. Sapay kumabasang ta maamiris mo nga adda tao nga apektado iti kinasadot tayo. Dagitin tupay kuton ket agtrabaho ken aggaraw. Datayon tulakit din a tao nga adda panunot na, nga adda kabailan na, ken addaan kinasirib? Saan tayo kumaasayangan ti tunggal minuto, oras, aldaw, ken panawen iti panagbalin asadot? Ababalaeng ti biag tapno agbalin kala asadot. Agbiag tayo kuma iti kinaan-anay, tano bumakit wenno lumakay tayo, tano tumalyaw tayo, ket awan panagbabawi tayo. Saan pa'y analadaw ti amin para iti panagbaliw pagayam ko. Iso arugyamon saan kanyag sadsadot wen ipaay mo kin ni Mister ti rebbrebbengem. Agpasakop ka ken kuana, abuyugan ti panagraem ken serbisyo. Pagayam ko Cedric, si Aanos palagi pamlakta ni bakit mo, asaanen balasang, ket addan responsibilidad na, ken ka kas asawa na. Saan mo man mabaliwan na madagdagos ti ugali na, ti napateg, kanayon mapalagipan. Da kayo nga agasawa ti kang runaan makasulbari ti parikotyo. Iso asaan ka kuma basta-basta umibet barok wen kabailam dayta. Ubing kayo pa'y ket adupay ti mabalin mapasamak. Alright, that's alright. Alah, kastamanayin pabagayam, aging gangay ti sumaruno ngayon tayo manayin panagdadanggay, que Dios nos bendiga a todos. Diyos ti agnina kada kayo, amen. Bye-bye! Thank you so much, kadrama. Kung gusto nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!